¿Sabías que el silencio hace ruido? No es una metáfora, es algo que tu cerebro realmente percibe. Cuando todo se calla, tu mente no descansa, se vuelve más atenta. En ese momento empiezas a notar sonidos que siempre estuvieron ahí, pero ignorabas. Tu respiración, tu pulso, incluso un leve zumbido dentro de tus oídos. El cerebro odia el silencio absoluto, así que crea estímulos cuando no hay ruido externo. Por eso, para algunas personas, el silencio no relaja, se siente más intenso. El silencio no está vacío, está lleno de cosas que normalmente no escuchas. Si te gustan estas curiosidades que cambian tu forma de ver lo cotidiano, suscríbete y sigue aprendiendo algo nuevo cada día.